iti Masakbayan. Di napalabas, madanagan ni Marta, di na makita ni Axel. Kabayatan na, maragsakan unay ni Eva, idi sinagutan ni Jeff iti cellphone. Inawagan na nga rod adagos ni Jenny, agayem na. Iti sabali abangir, naaddaan iti sakit iti puso ni Sarah. Kastamat ni Dr. Brat, naaddaan mat iti sakit a kanser. Nakarik na ni Sarah iti iliw, kan panakaikawa. Taawanan ni Eva nga ibaon na. Iti panaglabas dagiti aldaw, nadlaw ni Jeff tidakkel a nagbaliwan ti kasasaad ni Axel. Iti may nga aldaw a kaawan da Jeff. Adda madi asimken iti panunot ni Marta. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauban. Bunga, ti kinaranggas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At dadaadwa iti minuyungan ti klinika. Ikagumaak a mapapanaw day tababay diti rancho. Mulagatak lang ni Axel, mapanan adagos iti kwarto na takabutangnak. Mulagat ko pa'y laeng, maawatan nan ti kayat ko asawan. Hoy, babae! Imay ka kadiditoy, taumay ka mang dadaal? Mang dadaal? Anya ko matidadaalag? Naragsak ka natal na kami dito'y idiawan ka. Itatadda ka, mang parnoy ka iti parikot kan gulo. Anya ti pinarnuay ko agulo kan parikot. Di nakpay pinagungtan ni boss. Ngam idiaddakan, naglaw kun amasurun kanyak. Marta, si kamot lang tinangaramid iti makagapo. No apay amasurun kan ka. Ah, kastagaya ma. Ipungot ka man laangan. Tapno pumahaw ka dito yung Ipatanag! Nagsakit ti puot! Ala, saksaktan, Miss Eva. Ay, ada kayo, inakpidot. Pang-or ko uyong-uyong babae. Ay, ta, pidot ko na ito eh. Pang-or ko man tul-tul na. Uyong ka ah. Saksaktan, Miss Eva. Tultulit tangsin. Gusto na, Axel. Saan mo na pang-uran? Tanatumban. Naabak, uyong tao. Nakita mo ka di nakitak? Anya nga tati mapaspasamag iti ayon da Eva. Pinangor ni Axel ni Marta. Darasan tati mapanijay. Nakaidda ni Marta iti daga. Panguran kumamanan ni Axel. Ngam inanawan ni Miss Eva. Anya nga tati mapaspasamak dito'y kabayatan ti kaawan tayo. Maamuan tanto, numakadanon tayo jay, boss. Anya tinaramid mo kani manang Marta, iho? Nauyong ngamin, daddy. Di na kun maipakagat baka atang pabo. Awanan. Iho? Dandanin limpyo ti paragsaom. Ibakat yun ni Manang Marta. Taipan tayo di taunag. Masapula makapuot. Kaslang amin ada sugat na. Agasak pa'y. Saan mo agasan? Tapno awan na uyong, Miss Eva. Maditikas ta, iho. Masapul nga agasak. Gapot ada sugat iti tel-tel na. Ala, taibagkat mi ni Marta. Taipan tayo ujay klinika. Kabayatan na tamtamingan ni Eva ni manang Marta. Ibagaman no niya tinapasamak. Apay medyo limpyon ti panagsaom, iho. Impungot na, Miss Eva. Iswa, pinang-or ko. Apay nga impungot na ni Eva. Damagam ani, Miss Eva. Daddy. Kunana, puon tiriribok. Kan parikot kano. Apay kano apon ti parikot kan nariribok. Niyaya Marta uyong. Singpot ni Miss Eva.
Apay adi mo imbagbagaan na uyong ni Manang Marta. Kuna namat pagtimugon na tangamin. Anya. Nasayata nakapuot kan, Marta. Anya ka diti mariknam. Ipanda ka kadipay, ija ospital. Boss Jeff, Dan, adda kayo dito eh. Agyaman ka. Idi pa'y ko maapagawidan ka. Ngam na ko na ni Eva asaan ka no apagawidan. Takaasi ka no awan masnop apapanam. Imbaga ni Eva dayta, sir? Mas daawak. Ta iti kaunday ti panagtalik ko kin ka. Dinang gayam ni Axel. Sir, Imbagampay apagtimugan na kami nga agama no agpulong kanyak ti anak ko. Nalaing akon. No danran nakpay. Pang-uran ka. nagbaliw di pa nagsauna. Kasano ang napasamak dayta? Mabutang ka kadi kanyak. Yaya. Saan ka mo't agsasaon? Axel, iho. Saan ang nasayaat? Nudangram ti padam a tao. Apay ngay. Agdangdangran mo't. Yaya. Miss Eva. Ngam, ibagaklat ta, Madi tikasta. Rumbang abaliwan tikas dya akababalin. Taagungat ni Jesus. Ni Jesus Lord. Miss Eva. Wen barok. Imbilin ni Jesus nga agiinayat tayo. Saan kat nga agiginura. Agjuti kayo kadipay, iti kasta akasasaan jo, doktor. May hulakinita dagiti talkak diti ospital ko. Nagriga, ti kastoy nga adda sakit na, doktor. Tiyan mo, kat sa anak amadaan iti kastoy a sakit. Tamay sakit nga ron a doktor. Uray siyak mo, doktor. Ita, agmay-may saak, iti balay ko. Di mo ka di pa'y amo no sa dino ti ayan ti kanakam. Saan pa'y, doktor? Uray kaskasano, kailiw ko itan, taagdan sakit ko. Kasla kayat ko ti dumawat iti pamakawan iti nagpasulak. Sakbay, ngay pulang ko ti bulod ko abiyag iti namarswa. Ada kayong matgayam dito yung ospital, nana. Ay, nagpakonsulta ak manen basang. Mariknak namin ako markaron samot ti kasasaad ko. Kaya't yung kadingag kita kayo ka ni Eva, nana. Kaya't napahingat ti agpakita kanya ak basang. Nagkita kayo ka din. Imawag kanyak, nana. May sa nurse, iti may sa arancho. Rancho ko nang. Sa dino dayta. Iti kabangibang a probinsya, nana. Nasingpat ti amo na. May sa aranchero, analawa ka no, ti rancho na. Kasta ka di. No umawag tupay. Pakumusta man, basang. Diyo mo nga adak iti asideg. Hindi nagsarita kayo ka ni Sarah. Nangag ko tinagsaritaan nyo. Nagasat pa'y laang tigayim ko. Tanakasarak iti trabaho na iti ruwar ti syudad, doktor. Hospital ka dito, yan na. Saan, doktor? Klinika ti may sa analawa arancho. Isu ti mang tamtaming kadagiti kapamilya dagiti trabahador iti rancho. Uray ka sa no ti panangiruruman mo iti may sa tao. Ngawan basol na. Saan abaybayan ti apo? Rinangga sakti inosente a tao. Milagro? Ang babawi nga tang iti naramid na? No agkita kayo man. Ket ikidawan na iti pamakawan.
Kaya't ko ti agyaman ken ka. Tadakkel ti nagbaliwan ti panagsaon ni Axel. Sir, idininamnaman na anaparmak na ni Marta. Naragsakan ti kaunggan na. Kat naibaga na amin ti intaltalimang na iti kaunggan na. Isa medyo madiretso ng tiagsao, kasta ka di. When sir, nabayag ngamin abutang tinagari iti kaunggan na. Kan maysa, kanayon ngamin ang nakakulong iti kwarto na. At damat nagkurangakin ko na. Tasag paminsan lang ang kasaok. Kaya mo kat natalagad ka ni Manang Marta. Makatulong kan kwa na, ti kanayon apa nangikuyog mo no agpasyar kayo iti aglawlaw ti rancho. Sir, Day ta tinadlaw ko. Banag ajak inararamid idi. Naimbag, tayo singasing mo reta. Baro, kaya't mo kadi ti maadaan iti kabarbaro amami. Baro amami, kunam, tatadan. Word, baro. Kaya't mo kadi nga agbalin amami ni Miss Eva. Ha? Awagak ka din iti mami, tata? Ha? Kwa, saan pa'y Intundwada ka ni dadim sa mabalin nga awagam iti mami. Kasanwa, duwada. Ha? Lipatan mo timbagak. Adda ka ni dadim dayta. Ibagak ka di ka ni daddy, akayat ko ni Miss Eva amami. Ha? Diyak mo, barok. Ay na, nagrigat nga ilawlawag iti ubing, ti kayat ko ama pasamak. hello? Nakaawag ka mat, gayam. Nakitak ti miss call mo. Iso nga imayak dito adda signal na. Napatagtibagakan ka. Imay nga min ni Nana Sara nagpakonsulta dito ay. Ibaga na apa kumustaan ka kano. Pakumusta am tumat? Kan ibagam anasaya ti kasasaad ko dito eh. Nasingpat ti boss ko. Uray ni doktor. Imbaga na akayat na ti dumawat iti pamakawan kadagiti madi nga inararamid na. No siyak. Si papakawanak lata kadagiti tattao nga agbabawi kadagiti madi nga inaramid na. Imbagman, ta saan ka nagimula iti sakit tinakam? Katrinanggasan da ka? Napanunot ko, ano di da inaramid day jay? Saan kami siguro ang nagkita ka ni Boss Jeff? Aguray ka man? Lakay ka din day ta boss mo? Saan? Agtawan iti 30. Balo ngam adda anak na amaysa nga ubing. Sinagutan nakpay nga rod iti cellphone. Nagtaar ni Boss Jeff sika. O sige Ani, adda umay. Pasyente siguro. Bye! Mayat ko mano, mamik ni Miss Eva, saan ka di daddy? Kaya't mo ka di, ti maadaan iti mami, iho. Nasingpat Miss Eva. Uyong mat ni Aya Marta. Ladingitak ti kinauyong kan ni Manang Marta. No saan nagapo ka ni Eva? Diyak na doktalan ti kinaranggas nakin ka. Inabak ko. Natulid idi pinangur ko. Hanggang saan mo nga ulitan na panguran, Juan? Ibagam lang kanyak no uyungan na ka. Nuyungan na kami kan ni Miss Eva. Pangurak manan. Di na kan uyungan. Tani Miss Eva ti kadkadwamon. Saanan ani Manang Marta? Katulong tulangan. Anya ka diti inaramid mo? Tanapan mo inapan ni Miss Eva? Imbag tay nagasan na ka? Mas daawak idi na iturad ni Axel tinang pang-or kanyak. Iti pa'y mataltal ko. Isa na awan anak iti puot. Amom ka ni, apang uran nakakumapay ni Axel. Ngam inanawa ni Miss Eva. Ha? Nakita yu tinapasamak. Nakita mi ka ni boss. Sumungsungad kami idi. Isuan nakita da kayo. Imbaga ni Miss Eva nga ibagkat da ka. Tatulungan na ka nga agsubli ti puot mo. Kasta ka di. Agyaman ka.
Tanasingpat ni Miss Eva. Ure kas jay tinaramid mo. Kung ni boss nga ikatan na ka. Di nakmo't pinagawid. Imbaga ni Miss Eva kan ni boss. Adi nakapapanawan. Tamaasikan ka. Ha? Naaramid ni Eva dayta? Idinto ta dinangrak? Kasla na unag ti pampanunutan niyo boss. Di man nasa kanyak ni Axel. Akayat na kanong agbalin amami na ni Miss Eva. Ti saludsud ita. Kayat yu ka din ni Miss Eva, boss. Saan ko at tinulungan na awan panagayat ko kinkwana? Nauna ak tinakbain, tamay saak namin abalo. Awan makita kadakas na, boss. Makaasawan to pa'y tilaklakayan adandan ni Dinan maguyod ti ulas na akunada. Padasak ni turturad nga arman ni Miss Eva. Suportaran kayo, boss. Nasingpat ni Miss Eva. Kayat pa'y ni Axel. Tanasingpat kan kwa na, boss. Mabalin ka kadi ang makasarita? Saan ka di ang makadisturbo? Saan, sir? Saan ka mata makadisturbo? Amin akayat mo nga ibagang wano ibilin. Agtong palak. Nasikakat nga ron ti boss ko. Mabalin ka di adinak awagan iti sir. Ha? Nakababain mo't no di ka awagan iti sir. Numangag dagiti trabahador dayta. Amangan no ibagada abastusak, sir. Pakaragsakan dakit di Miss Eva. Apay ko maapakaragsakan dati saan ko apanangawag kada kayo iti sir. No inawagan na kitinagan ko. Kaawatan nga awatem ti un-unoy ko. Anya ko madayta nga un-unoy, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na puluan. Bunga, ti kinaranggas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.